Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Zordi nou mardi 1 septam 2020. E kouma zot tou, mwa osi mo'nn swiv konferans de pres Premie Minis yer. E dimoun ti pe atann ki apre la manifestasion du samedi 29 out 2020, setadir il y a 2 zour, e ke set mas ki ti dan lari la pe demann ki zot ale, gouvernman, nou finn gagn drwa a enn Premie Minis ki inn vinn fer tou, sof seki tou dimoun ti pe atann, dimwin sa 150 000 dimoun ki ti dan Port Louis samdi la. Alor, ena enn zafer ki kler e net ladan. Sa konferans de pres la, li form parti seki mo abitie apele lezo pou lisien bazar. Donk, lontan, pou seki pa kone, lontan dan bazar, ti ena enn lespas ouver, ti ena labousri, epi marsan bazar, e lisien eran vinn la, e bannla nek avoy enn lezo, pou tou lisien gard deryer la, lerla zot kapav travay. Alor, depi zistwar Covid, nou trouve ti ena enn seri sa, mo pa bizin revinn ankor lor la. E a sak fwa ki enn kiksoz pa marse, finn tir enn zafer Air Mauritius, finn mont enn zistwar komkwa ti pou ena lager dan Jumbo, e bannla ti pou defons Jumbo, ti ena zistwar State Bank, ena zistwar, enn seri, right? Pa bizin perdi letan nou, video la vinn long pou nanye. E yer ankor, seki konferans de pres ki Premie Minis inn fer la, sete enn lezo pou lisien bazar. Setadir sa 150 000 lisien bazar, eskize lexpresion, sa bann 150 000 gro Rottweiler ki ti dan lari le 29 out la, ki ti pe araze, pe rod morde la, hein, sa bann la inn avoy sa lezo la pou zot. Kifer? Get sa. Depi lavennman di 29, samdi, hein, tout laktialite pe fokalize lor Bruno Lorette, avek la manifestasion e le mekontantman de Morisien. La sel fason pou divert latansion, hein, se de kree kelke soz. E zot tou kone sa, bann seki dan kominikasion kone sa, hein. Alor donk, seki finn fer, hein, se exakteman sa. Inn fer enn konferans de pres, dabor e avan tou, pou li dir bann zafer ki kontroverse, hein, kouma Covid-19, hein, tou dimoun kone ki kan li koz, limem li kone, kan li koz Covid-19, so reisit de Covid-19, tou dimoun amerde. Kan li koz Wakashio, tou dimoun amerde. Kouma li finn manage, et cetera, tou dimoun araze parski se pa ditou seki li pe dir. Kan li koz zestion nap petrol, tou dimoun kone ki pa sa sa e tou dimoun araze. Setadir lobzektif se fer tou dimoun amerde, hein, e ki li la, apartir di moman li fer so konferans de pres, until further notice, until enn lot ki li pou fer biento, hein, se devie latansion, dekonsantre zot tou, ki personn napa koz ni manifestasion, ni Bruno Lorette, me koz li ek so gouvernman. Se enn tipe le narsisism de tout personn ki est au pouvoir, dan ninport kel sitiasion de pouvwar, seki, e sirtou bann responsab de pei, sef deta, et cetera, seki toultan bizin koz li, pa koz lezot. Koz mwa. Koz mwa an mal, koz mwa an bien, hein, me koz mwa, pa koz lezot. Seki inn arive, seki Bruno Lorette finn pran so plas dan laktialite. E lobzektif, se fer tou dimoun bliye Bruno Lorette, pa koz Bruno Lorette, pa koz manifestasion, manifestasion osi inn pran so plas, hein, dan laktialite. Donk, li repran lame lor laktialite. Se pou sa, sa konferans de pres la, pena ni rim ni bon sans, e tou dimoun pe riye, parski li fer inpe kouma Roubina. Hein, e mo ena gran respe pou sa madam Roubina la, malgre tou dimoun pa kontan li, me li fer enn buzz kouma apele, o non de Zezi. Alor, apartir sa konferans de pres la, tout latwal, Facebook e lezot rezo sosio pe monte pou koz Pravind Jugnauth. An mal, me pou koz li. E sa zafer la pou dire pandan kelke zour ankor. E lobzektif, zisteman, se ki pa koz Bruno Lorette se prosin zour, pou ki so manifestasion pa vinn enn sikse, le manifestasion previ pou le 12 septam a Mahebourg. E kouma bann inbesil sori dir li, ikonpri mwa, hein, tou dimoun pe koz inikman konferans de pres de Pravind Jugnauth e tou le konnri ki a pu dir, e tou seki zot pa kontan, e tou seki, kom par exanp, li dir koumsa, li felisit bann Morisien. Donk, pena nanye ki ti kapav fer bann Morisien sote koumsa, ki enn dimoun ki to pe fout li enn koutpie deor, to pe dir li, boul li deor, e lev pake ale, li vinn dir twa, li felisit twa. Hein? Donk, se deza, se enn provokasion. E la provokasion a reisi, parski tou dimoun pe dir sa. Alor, seki mo pou demann zot, mo pa pou eterniz mwa lor la, hein? Celui qui est au pouvoir a besoin qu'on parle de lui, en mal ou en bien. Li kapav vini fer twa, fer tou lapopilasion soufer, hein? E anmerde, araze, desann lor lari, kraz partou, hein? Pou ki bann la koz li. Li kapav ariv sa nivo la. Donk, ou pou trouve dan bann pei Lafrik, ena arive touy zot bann konpatriot pou zot vinn bann move dirizan e pou ki tou dimoun koz zot o nivo internasional tou. Donk, se enn espes narsisik. Donk, pa rant dan sa piez la. Apartir de mintnan, mo invit tou dimoun pa koz konferans de pres de Pravind Jugnauth, ni konferans de Lesjongard, parski Lesjongard, se enn, kouma ou apel sa, enn bouffon du roi ki la pou fer sa travay la egalman. Dakor? Alor donk, ke sakenn res konsantre lor seki pou arive le 12 septam. Le 12 septam pou enn esek si zot aret koz 12 septam, le 29 out, e ki zot tourn ver Pravind Jugnauth ek so gouvernman, ek so bann esek, ek sesi, ek sela. Lobzektif, se fer zot pa prepar le 12 septam, me desann gouvernman, e li pou fer tou kiksoz anba lao pou ki to koz li. Alor, mo invit zot tou, bliye. Pe inport betiz ki gouvernman la kapav pou fer dan le zour ki vinn ziska 12 septam. Pe inport bann evennman ki kapav arive. Si pena okenn evennman, zot pou kree li. Met bien dan zot latet, tou seki pou vini la, pa pou nanye. Pe fer sa pou to pa prepar twa pou le 12 septam, to pa diskit le 12 septam kot twa, to pa ankouraz to kamarad vini, me to pas to lavi diskit Pravind Jugnauth. Alor, le mesaz e kler. Bliye li ziska 12 septam, apre nou a gete. Anou koz la manifestasion di 12 septam, anou prepar la manifestasion di 12 septam, anou invit nou bann kamarad pou la manifestasion di 12 septam, e la, se moman la, se sera gagne. Si nou divert nou konversasion, nou lespri, nou bann post, et cetera, nou tir sa lor Bruno, nou tir focus light lor Bruno, nou tourn li lor Pravind Jugnauth, se Pravind Jugnauth ki gagne ek so gouvernman. Boukou pou vini. E ou pou trouv dan tou sa la, le rol de radio prive. E lezot media ki pa pena radio, me selman zot sevir lor Facebook. Pou trouv sa. Hein? La, tou bann radio pou kalme, apre le 29 la, hein, pou fer linpas lor Bruno, e pou invit tou sort kalite politisien sorti dan tom, hein, pou amenn zot, pou fer zot vinn koz lor la politizasion, hein, di mouvman. E lazanda kase pou donn bann, la, ou pou trouve tou sort kalite kiksoz pou sorti. An atandan ki tou sa pe fer, bann la pou al rod informasion lor Bruno Laurette, e seki li finn fer o Kameroun, o Kenya, ou sepa ki pei li finn ale, so bann zafer an Izrael, boukou kiksoz pou sorti pou dekredibiliz dimoun la. Bruno ase gran pou defann li, hein? Nou, nou travay, se res konsantre sur la manifestation du 12 septembre. Pa rant dan sa piez la, pa vinn enn lisien bazar, pa galoup deryer lezo ki bann la pou lanse e pou ena lezo pou grap. Mo kone li difisil pou enn lisien pa galoup deryer enn lezo, me anou fer enn karem lezo, hein? E piske se 100 000 la, ce sont des Rottweilers enragés, e anou fer, anou pa galoup deryer okenn lezo, nou fer enn karem ziska le 12 septanm prosin. Hein? E mo pou demann, mo pena konsey pou donn Bruno Laurette. Hein? Mo pou demann li sinpleman sesi o non de pa mal de personn. Hein? e, anfin, non, mo prefer pa koz o non de personn, me tou sinpleman pou dir li, le radio, le plato de diskision, se le radio prive, se enn piez. Tou seki bizin dir finn fini dir. La, seki bizin dir, se 12 septam. Ki li res konsantre lor 12 septam. Ki li res konsantre lor so laksion, mobilizasion. Le mesaz inn fini pase. Kifer Bruno pe existe, ki so lobzektif, inn fini dir. Tou diskision ki pou pase lor bann plato, lor radio prive, se enn piez tape. Napa rant ladan. Mo kone ki mo pe dir. Hein? Bann-la nek pou pran li kom pretex, hein? Epi pou mont enn bann emision ki pou a so detriman. Napa rant dan sa piez la. Res konsantre. Servi Facebook, mo trouve inn kree enn group la. Enn group Bruno Lorette, et cetera, fans club, sipa ki ete, hein? Fer fonksionn tou sa la. Napa bizin al lor okenn plato pou al explik kwa ki se swa. Sa pa pou servi ni lakoz, ni Bruno. Res konsantre. Prepar la manifestasion di 12. Fer la promosion de la manifestasion di 12. Organiz la manifestasion di 12. Bliye Pravind Jugnauth. Bliye so bann minis ki ar li, so bann depite. Bliye bann konferans de pres ki pou vini. Nou kapav ekoute zis pou gagn bon enn tigit, right, pran ni sa. Me apartir di moman ki so konferans de pres fini, ki deba lor plato fini, napa rant dan sa sega la. Bann radio prive vinn zwe mari move rol dan bann eleksion. Mo'nn deza dir, mo'nn deza fer video pou sa. Zot pa pou kontan ki mo pe dir sa, me se enn verite. Bann ti parti kapav kone ki zot finn sibir ek radio prive dan bann eleksion. La, Bruno Lorette finn gagn bann tan dantenn o debi, inpe kouma avan fer Nomination Day pou bann ti parti, hein? La, li gagn so tan dantenn, apre, nek gete ki pou arive. Se pou sa ki mo invit Bruno Lorette a reste konsantre lor seki li pe fer. Napa krwar ki le plis ki al dan radio, le plis ki zafer la bon. Le radio e le media pou fini li. Mo redir li a Bruno. Media, radio e pres ekrit pou fini li. Azordi, ena 100 000 dimoun deryer li. Radio, okenn radio pena 100 000 dimoun ki pou ekout li a sak fwa li ale. Donk, le trik, la batay est presque gagnée, napa al expoz li pou ki bann-la tir lor li enn ta sniper deor. E li dan sa domenn la, li pou pli konpran ki tou dimoun ki ete kan sniper pe atann li. Hein? Alor, anou res konsantre. Ke Bruno Lorette res konsantre. Dabor, ena le 12 septam, ziska ler, okenn informasion lor ler ki sa pou deroule, mo prezime, sipa swa lapolis pa ankor done, ou ena enn problem, me bizin kominike. Bann dimoun pe koumans prepar zot pou ale le 12 septam depi zordi. E il faut ke ler swa kominike. Laplas nou kone, me laplas exak pa kone. Mwa, mo ti kone parski mo, avek le group Konversasion Solider, ti finn deside ki ti pou fer o Mahebourg Waterfront. Pa kone si pou fer laba. Donk, il y a enn kantite kominikasion pou fer, hein, lor sa manifestasion di 12 la. Res konsantre. E napa krwar Bruno ki si media, li pa res an kontak avek media, media pa koz li, hein, savedir li pa pou reisi. Bliye. Media ava vini, hein, zot a fer zot travay an fonksion de devlopman. Napa perdi letan pou al nouri media, pou donn media baton pou bat li e pou minimiz linpak de manifestasion, et cetera. Tou finn fini dir, pena nanye pou dir, mo pe repet mwa. Res konsantre, ke tou bann Morisien, le 100 000, 150 000 ki ti laba, napa al pran konferans de pres di Premie Minis, hein, pou zot sanz zot focus. Res konsantre. Pase lavideo pou ki la 150 000 dimoun ki ti laba la gagn li, hein, pou ki zot tou konpran ki napa galoup deryer lezo Pravind Jugnauth finn avoye. Res konsantre.